Halo semua, apa kabar? Balik lagi kita bereaksi, guys. Kemarin itu aku ada masalah dikit dengan laptop, jadi aku nggak bisa bikin video reaksi. Tapi setelah aku minta bantuan Bang Asimo, dengan sigap dia membantu membereskan masalah aku. Thanks to you, Bang. Jadi sekarang aku bisa bikin video reaksi lagi. Yay! Oh my gosh, apa kabar kalian guys? Maaf banget ya jadi telat gitu bikin video reaksi, tapi better late than never, ya kan? Intinya guys, aku senang banget bisa bikin video reaksi lagi dan aku udah gak sabar. Tapi sebelum kita nonton video klipnya Putri yang keren banget, jangan lupalah kalian untuk kasih subscribe, like, sama komen, ya kan? Karena apa? Karena ikan sepat, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Oke guys, yuk langsung kita cekidot. Bali, I miss Bali. Sweet banget. I found my life was done when we broke up and I kind of feel desperate when we were separate. Tahu banget rasanya diputusin. Without you, without you. Connected to my pain, I try to understand. Sometimes I miss you, but merinding. Benci dan cinta. Benci dan rindu. Of course. Acting Putri makin keren ya di setiap video klip. So cool. Oh my gosh, perfect liar bikin kita jadi bucin. Ini hikmahnya ya. Oh my gosh. Oh my god. Bisa banget ngerasain sakitnya ya. Bagus banget, I can love myself better. You should. I can love myself better. Oh my god. Wow. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Aku udah nonton video ini ya beberapa kali.
Plus sebelumnya itu kan waktu lagunya rilis, aku juga udah nonton dua kali sebelum muncul videonya. Setiap aku denger lagu ini, setiap aku ulang, semakin aku ulang, kayaknya semakin sedih gitu, semakin merinding, semakin pengen nangis. Ya itu efek Putri ya. Aduh, luntur lagi makeup. Jadi itu emang efeknya si Putri gitu, bisa ngasih vibe mellow, bikin kita kayak yang oh my god, kayaknya sakit banget gitu ya, walaupun lagi ceria gitu. Tiba-tiba pas denger lagu ini auto hanyut, terbawa dalam, kalau di sungai sampai ke samudra gitu. Oh my gosh, kalian ngerasa nggak sih suaranya itu di lagu ini mirip dengan Selena Gomez? Menurutku mirip banget sama Selena Gomez. Lagunya Selena Gomez yang berjudul Hate Me to Hate You or Hate Me to Love You. Itu kayaknya lagu dia 4-5 tahun yang lalu. Itu bagus banget. Di banyak bagian mirip banget suaranya kan, apalagi lagu ini sama-sama lagu mellow, lagu putus cinta. Tapi guys, tetap aja ada ciri khas Putri ya, cengkoknya itu yang hanya Putri kita tahu, walaupun kita tutup mata gitu ya, nggak denger ini siapa yang nyanyiin, tapi cuma Putri yang bisa ngasih Putri efek efek yang hanya Putri yang bisa bikin keren banget. Ya ampun, aku suka banget lagunya karena semakin aku denger aku semakin hanyut, dalam banget. Even musik videonya itu dia bikin ya kan di Bali ya. Aku tuh nggak tahu kapan dia ciptain lagu ini, sampai dia rekaman arrangement music, baru rekaman, terus bikin video. Kan dia baru balik itu kayaknya akhir bulan September apa awal Oktober, terus udah sibuk Mandalika, Bali, Jakarta, sana sini, terus sekarang di Portugal. Sempet gitu loh nyiptain lagu. Oh my gosh, she's so busy. She's a very busy girl, tapi kreatif, dan kita seneng banget ya. Udah kita tunggu-tunggu banget ini karya dia setelah lulus dari America's Got Talent. Ini dia, dan oh my gosh, aku tuh yang kayaknya menyiram jiwa dan kalbu banget. Oh my gosh, keren banget. She's so creative. Mudah-mudahan Putri selalu sehat ya di antara jadwalnya yang padat ini, dan aku dengan senang hati mendengarkan lagi. Menurutku ada vibe loneliness juga di sini, karena kan sepanjang video dia sendiri terus gitu kan, kayak sedih gitu, diputusin, kayak yang terluka banget, kayak terpuruk gitu. Apalagi pas dia duduk di dalam bathtub, terus pas di tangga, kayaknya sedih banget. Aku juga kayaknya pernah ada dulu waktu putus cinta, kayaknya cuma mau sendiri nangis gitu. Oh my gosh. Tapi guys, lagu ini pesannya dapet banget dan dalam pesannya. Pertama, di awal video dia itu di pinggir tebing ya, laut itu kelihatan di syuting dari atas. Itu terpuruk. Ketika kita terpuruk tuh ya, sedih banget, desperate, she says. Itu kayaknya pengen udahlah, gak mau hidup lagi. Gak mau, aku gak sanggup menanggung luka hati derita ini. Kayak kira demikian ya kan, bucin. Terus seiring berjalannya video, dia udah indoor di dalam. Menurut aku, shower itu udah di level dia mulai mau mencari jalan keluar dari kesedihannya gitu. Karena shower itu kan air itu menenangkan ya, dingin, mendinginkan hati yang panas, hati yang luka, obat gitu, penyembuh, cie. Oh my gosh. Oh, ntar ya aku lihat. Luntur gak sih ini maskara? Anyway, selalu bikin nangis deh. Jadi guys, itu pertengahan lagu. Nah, di akhir lagu dia udah pindah ke Padang Ilalang. Itu bagi aku ya simbol dia udah menemukan dirinya lagi. Move on, I have to move on, dia bilang gitu, move on. Dan bajunya juga udah yang putih, bersih, suci gitu ya. Jadi menandakan I'm a new person. Ya, yeah, I can love myself better. Jadi bagi kalian yang masih bucin, belajarlah dari lagunya Putri Aryani terbaru ini, Perfect Liar. Kalau kita mencintai itu udah sepaket sama konsekuensinya ya, bisa jadi ditinggal. Ditinggal itu kan bisa dengan segala cara ya, mau ditinggal hidup atau ditinggal mati.
gimana kita deal dengan luka hati ini, itu yang utama. Putri, move on, I can love myself better, Cina, ya kan? Jadi guys, semoga kalian enggak hanya menyukai lagu ini, tapi bisa juga mengambil makna ya, yang tersirat dan yang tersurat dari lagu ini jelas, clearly, dari music videonya, dari lagunya. It's so beautiful, very very beautiful, bagus banget, indah banget lagunya, kata-kata yang dia pilih, terus juga music videonya, oh my gosh. Kalau Putri bilang perfect liar, to me that's a perfect song, perfect video untuk kita hayati ya bersama. Oh my gosh, I'm so happy aku bisa bikin video reaksi lagi. Aku udah punya banyak video yang mau aku reaksi guys, lagu Putri dan ada lagu dari penyanyi lainnya. Tapi of course, kalau kalian punya info, saran-saran, ada lagu yang mau aku reaksi, monggo silahkan ya, mampir di kolom komen, kasih tahu apa aja lagunya dan siapa penyanyinya untuk aku reaksi. Kalau aku bisa, pasti akan aku reaksi. Thank you so much for watching guys, I love you so much. Like I love Putri, I love you so much as well. Sampai ketemu di video aku berikutnya guys. Dadah.